2023 is a year of favor. That God's favor will come upon your life, will come upon your family, will come upon your situation in the mighty and the most powerful name of Jesus. The Lord bless you and keep you. Make his face shine upon you and be gracious to you. The Lord turn his face toward you and give you peace. I declare God's favor over my life, my family, my ministry, and all that pertain me. Be gracious to you. The Lord turn his face toward you And give you peace. Amen. Amen. I declare that I am the Father's child. Therefore, I shall not lack any good things. His providential favor is upon my life. I stand out because I am anointed. May his favor be upon you and 1,000 generations, and your family, and your children, and their children. I am honored and chosen by my Father. Today, I shall receive special treatment and special consideration from people wherever I go, because God's exceptional favor is at work on my behalf. I will receive answers to my prayers and the prayers of others because God favors me. I declare a full restoration of everything the devil has stolen from me. I receive great favor today in Jesus' name. I give you thanks
my God, for the favor for my lifetime. I receive great favor today in Jesus' name. Amen. Vinaka, Isayandra Vinaka Sangsanglo, Mataka Vinaka Vikenda, Mataka Vinaka Nisia Nikua, hallelujah. Kiramenda Nanduri Vata Mandangana, Mataka Vinaka Nikua, the Vatic Men on the Oden Vaka Vinaka, Kina Sokolo, the Vavin Vinaka Takatico Colonna, Nona Lontina, Nana Bula, Round in the main Tampitalitico, Mataka Vinaka Nisia Nikua, hallelujah, Canana Wasana, Saman, Kanawasi, and Donan Rautolus, Nabula Kaono, Kinendua Kinatolu. Do iya na wakawina vinaka vaichova Isayala vinaka kokoya Isasenga ni mundo no loloma Do iya na wakawina vinaka Wana kalau Isasenga ni mundo no loloma Kene tolu Do iya na wakawina vinaka Wana nanda turanga na vei turanga Isasenga ni mundo na loloma Hallelujah. Menda vimbi takana no da koloni no da Menda mai sere kamai langata mai sere takana no na vi Lisando donu kochi ova Save vimbi mai Menda vimbi takana no da koloni no da vanua Menda mai sere kamai langata mai sere No na vi nakani sando donu kochi ova Save dar sara Morikusa mai koike muni na wewe kani Benda mai laveta na nonda kalo Emeni hallelujah kibu Morikusa mai watatala ya Morikusa mai koike muni na wewe kani Benda mai laveta na nonda kalo Emeni hallelujah kibu Benda mai beke Desere
Jesu. Naivalu ni kalo. Mataivalu ni kalo. Mataivalu levu ni kalo. Saluta kikenda turang ako Jesu. Naivalu ni kalo. Toso era toso. Navei ulu ni manua era toso. Mola hutu kiwasa wasa. Namo lutu nomu sa.
Yarabakatele beshiki arabakande. Kuriaramande. Labroski bakotekere beshiki arabakando. We bless your name. We bless your name. Undrabashiki arabakande. Menomuni na langi-langi na dhedhere na rokobi na ndokai. Muni labeti vosa pinakataki ndondo na kalu. Ana mataka di singa deda. Tata ketika na alo ikema mina alo rara musu-musu na alo kaboro. Ni kema mikla kema milaku mo ibuai ndo na kalu. Na nema mikalu na mataka di singa deda. Nakapakali buturanga na ivengu ni mbula. Nakapakali bu non rembula lube muni kema milaku mo na kalu ni kema minana maki. Kemi sengi ni nama kamay na tamata. Kema minama ki kemuni. Muni na vosa vi kemami. Ni ba kau atai kemami. Turanga ni sotavi kemami na singa dena. Na bali turanga na muni vosa ka le rua le tol. Songo ni mata ndona tikina kemuni oni sati okina. Kemuni oni sati ko tie ke na singa dena. Ni ndola bana ndalinga kemami. Ndola bana mata kemami. Ndola bana elo kemami kemami kla. That the God we believe, He is the God who is right here, right now. Nakapakali buturangan ang ngaw na binango. Kem sa apakatambor na po ni songo ringo. Vay kemo niya na singa dinday. Kem sa tunrupa na alo ni tao pakambauta. Alo ni rere, na alo laylay. Turangan ni sila vay kemam na alo indo wada singa ni kuha. Me kemi lakon do may nakalo vay kemo ni. Ni kemi mikila na isaw ni bakatataro tao daw ko itigo vay kemo ni. Ngona ni may maso ni bakalungatang na songo ni. Oka pinakataki, rokobi, ndokai. Labeti vosa pinakataki na yada muni. Kaya misa mastu ka na pakambauta na oka pinaka na yada ichisu na nema may turanga. Nema may pakambulandina. Nduan-duanga. Lulo lumantabay ko iting gorya samu ni berni ondam sombo. Kinta bagi koya. Matakan ni sini kuha. Toro sar non tayo Kaya anda sa pakambuta non itutuko na tamata sa uwa si Vita na itutuko ni Kalu ni Sai. Kung na itutuko ni Kalu sa tuko ni Kinaluvena ko kwa. Kaya anda sa vingo melamanta na itutuko. Anda sa rawatan na mula. Kaya anda sa sangin ni pakambuta na itutuko. Anda sa pakalansuyo ko nga ni sa tuko na tiko na Luvena na Kalu na tamanda. Kaya ngo sa rawatan kin ng mula tao mundo ibe kemdo nga sa pakambuta na yada ni Luvena. Kaya ngo sa wala kemdo mundo kila. Mundo sa rawatan ng mula tao mundo ibe kemdo nga sa pakambauta na yada ni Luben Kalung. Toro tiko nangonong ko, may kita ba ikanta ko sa archiko, matakan ising denday, may na zone 2, na zone pasang bulukal. Kaya pakay ko sang gaiti ko bakandua, au sa kita ba kiko na yada ni Turang, ano matakan ising denday. Doon man talaga sa liwa na Turanga, matakan ni Kuan, lakot ko may napal ni Kalung, dakila na Kalung na sutabi kanda, ano singa denday. Dakita ba kiro talang ay rasar-rasar ko may nabiyasay bura-bura, ano matakan ni Kuan, ano Facebook Live, dapat kami pinakatakan niyo, sara-sara tiko na matakan ni Sinanda. Ito na kaya makaruta ka tiko na turang kami malitiko. Ni kuha nama kamay ni na sabi ko na kalug, na Sinanda. Namaruta ka ni ato tiko na lewa ni kalug kinong tambula. Mataw sa ito, pita pata na songo ni Bimbulo kaya matiyo. Ni kuha, baka pinipinakan niyo ranyo, dengo tiko mo may luto na Sinanda. Ranin tambula tiko, mendala ko may intamay karapan na kalug. Amen? Praise the Lord. So suritin ito sa nanda IT team. Mereka tadi kau main itu nanda bengkarabi, ena mada mengo. Ni sambula binaka na itukutuku mekadi waki membaleta na nonda bengkarabi ena loma ni mada ongo. Na singa moniti enta sabi baka ungeti menta sema vata ena nonda lolo kena masu baka song lotu. Esa tiko kede na nonda itavi ena buku ni kadi ni kalou ena nonda mbula. Sa kerei menda na tiko kede ena wuli ni veitumberi kena vingaravi se ministry leadership training ena vitu na kaloko ena ekavi ni Singatu City ena loma ni nonda wali ni lotu. Ena wakan dewa taki tali tiko nga kina na itukutuku membaleta na nonda online cell reporting system. Ena wuke lulu ena vitu na kaloko ena ekavi na nonda sota waka cell ena nonda viwasi ni koro. Ongo membaleta tiko nga na nonda tumberi wakayalo ena loma ni madawa. Enda sakirei menda wako tamay na nonda online cell report ena vei madawa. Ongo ena vei wuke ena kenan dikebi tiko na nonda tumbu wakay songolotu. Ken dua na nomuni wakatataro membaleta en dua na cell fellowship gay redin dua vei ira naital-tala siyang gasi ni vei liutaki ena vei wase-wase. Ena singa wakarawai mena ono kina vitu na kaloko ena mataka leilai
ena waka ya dori tiku kina na nonda masu waka song lotu ena nonda wal ni lotu. Wasi ni koro ena vinga ravi tiko ena singa wakara wai mayongo, wasi ni koro namba wasanga bulu kandua, wasanga bulu karua, kena wasanga bulu katolu. Ongo embaleta tiko ngana nonda waka rau ena lotu na singa tambu. E ngono vinaka menda mai te waka kina na nonda ngauna ena kena wakaro taki na nonda wali ni sokalu. Singa tambu ena madhau mayongo enda na lotu wako bata tiko kina ena weima mani viwa ena mataka. Ena ngarabi tali tiko nga kina na waka kawi ni turanga kina nonda waka dambori o ira nonda soli. Na lotu nonda na tambu ngone ena 5 na kaloko ena kawi. Me nonda bata na kalo ngata kena ganga ena madhawa enda sawa waka na mata ni kina ongo. Tama suso ta kira mandana tamani IT ra matakali sini dai. Dapat kami binakatakan na binaka diturang abi kanda ana matakan di sini. Kuanda salah ko sa may nonda ko ni soli. Daw baka to kachi ko nangunong ko nangun ni nonda baka tambu isor. Uno to kanda may lodukin na. Ko nga itu ta kachi kita ko daw baka tambor na isor. Yo nangun ni soli. Ya sawi ko sarang sa baka itabi. Ana kana baka tambor ni nong isor. Ana singani ko. Doon tingin mo tambo na biyaw siya abi kanda. Kati ko may namadi wa sa ruso ko no tingin netini pati kana tingin netini kandua. Nona boroka na ila na tabani wai alipasita isaulebu membaleta na nona baka na numio chisu nona baka raula ko ena imbulu. Darita tiko na katini patake na manrali na sulika sa baka dorme na ibolta Macau. Ele boraka ni senga ni tondo mengai baka dor na ngaunongo na kaya baka to kai na sulika katini kena manrali. Ronga baka bidak. Kata uto kan tata kapati ko na new dispensation and dambula kino keda na ibol tambubo. And tata kapati ko na kata uto kan adopt taka may na Old Testament. Dua na circumcision na vidilibi. E taka may na ibol tamakao. Na sulika na bitang bakin dilinga na taka mana. Era tika buta uto ko may na ibol tamakao. Dari ta todo ka nakata uto kan tamay taka bichungo nakangayala ko may na ibol tamakao. Emeni. Inda may sulika tini pakata makataro na elonda. Inda daw sulika ina dakadaka diturang. Yun kataw to kay pakadori apart from tithing daw sengan inda daw makatarong kinoken do naka. Napakabibinak. Nalangasere, namasu, nalolo. All these they were adopted from the Old Testament. The sangay ko te chukumay enable tambo. Yun yada ka nalolo, singin do ay bosa. Hindi ka napakabibinak. Singin do complain. Nakataw to kaya ka, henda maruta ka. Yun isa to kuning nga, tithe. Gawin na sarang nga, sa pagkatataro na ilong. Ronga ba? When you give your tithe, niyo sasuli na nung katini, kinumi manrali, o kung sasuliti ko na nandundo, nubuwan na kalaw, may rebuke ta ka, nandaw ba. You are giving authorization to God to rebuke the devourer. Ano po na, isang kinibinakata na tebo, romon daw sulio ko, nakain doon, may suliwan na kalaw. Why many madaja? Balai tango. Itigo kaya nakabu ni nonda kau mentarwati kino kan tarbiba kalau ngating turang. Madiru sebelum kau nanti tinetini kandua, gay kabango kaya. The poor you will always have. Nan rabun nanti ngomati kay. Ronga na yalo rabun it's a spirit. Indo na yalo, eba ko to kay tiko na yalo rabun rabu. Kan narito kay sama tau tu kan nan rabun rabu. Sang naka. Amen. Napu ay bito ko nitiko. Passive. Or passive order in opportunity repeatedly. Eh pakai kurita kijigo nga. Ano po na sa ka sa may mataw gina, weekend na paidar. Mataw weekend na tarowan taxi. Mataw weekend na minta takabang ko. Nasuli ata kay kapu, sang sarangan na ka. Natapa. It's a spirit. Niyo sa solian na numutayet, sa solian na doon, wana kalau merebuke ta ka na spirit ya. Amen? Ako lang ni ko ni nabisa una nonda raido kenda, nangon nonda ko may minta may soli ka wana turang. But there's a secret. The only secret of success is when you give your tithe and offering to the Lord. Amen? Eso ra kacho may soli ko na ka ni turang ay kaya na ilabo to lang may pa kaucho na kana kaucho na kospeli. Africa, Europe, South America. Nabi po to ka meron ni rorongo doira to give them an opportunity to hear the gospel. Amen. Ni kwenta pa kabinibinaka.
Ni raw ni napalilo tu ko sa sa ni mamito po juga na bulan ni solika ya londi na kina ena matakan di sing ninay. Kapag ko kwa o chisu nan rabon rabo na ting ngapat kay kimdo ay usenga. Ako na pakalilengaw salak. Yon nan rabon rabo na ting ngapat kay ko. For you to come away from poverty, give your tithe. That is the only way. Beta kapag ko chisu ni ko sadakaba. Ona makan tintin takaw ko na bisaw. May address ta ka pakalilay, chisu na mari ka rusublo ko tolo. May address ta ka ko pakalilay, ng bulan ni tayo. Baka mimbita ka ko judgment, faith, and abundance. Baka mimbita ka ko guys, sira ka ko nakatawdo ka from the Old Testament, nakatawdo. Yung daw, baka ando salay baka mimbita ka na tayo. Sasingan ni baka mimbita kinaloloma. Na vivu ko kay baka sungkong lutuwata. So nakanta sa baka mimbita ka, so nakanta sa baka mamantak. Rumata. Balance is the key to life. Me tau mata nakanta ka na dagdagan turang better na the God that we serve, he is a fair judging God. Bakal ngatek kan turang ni ko bakal utang no musoli matakan sing tindai. Baka mautan ni na bosti ko bikan na turang na matakan no sasuri tiro sar na tau risoli. Marta udurti ko main da dubo so na masu ni ber ni tau tiro na dai soli binaka. Ana matakan ni sini ko. Turang binabagli mo na kalu na matakan ni ko non rambula lu be mo ni. Pakaram ke melako manangon di bawah mo soro. Nisoli katini kene manra libe kemudian na matakan isi dai. Nuko turang ke baka mautan no mo di bosa. Ko kem sa dundu bana bialo tudok. Taw baka mauta rabun spirit of lack. We pray that you're going to help us, O God, to obey your word because your word stands forever. Kem sa masu baka tambor ti na kalu na be. Linga tudok en dondo linga ne sing dai. Mindola mana matay ke mami, mindola mana eloy ke mami, kem kelana bimbi di soli ka da bukun no mo ni dadak. Betan kata to kay na buru-buru ko no muni. Second do na kain ne mami. Kem sa baka tambor na ngaw no bi ke muni. Kem sa mas tu na baka mbuta na baka bidina kana dai chisu. Ne mami turang binaka ne mami baka mulantina. Duan nga. Surat sarna mat sere binaka cingko ndo kung mindu cingko no to sere ni tarai tu na dai soli. An mata kan sing dai.
Tamanda via bobine bina tanga kalau na mata ni singa dindai. Ni rovia rowa me sire televiona bulan me mai tuda katalikina. Na mata muni na turanga na marama. Ni tambeti ko na mata dindai. Da bobine bina tegir na mata share to toka relanga tiwa na mata ni singa dindai. Da kila na kalau na baga sauringan no na be televi na matanga ni kuwa na lo tambu ni kalau koya na daga na ngau sala na daga ki no koya na matanga ni dai so ndo sabo binati na matser wasa uso tagi na mandana matanga ni sundai tamdo no binata na kalau na matanga ni kuwa au bo binati na be luta ki tiko na lo mani be lutungo na zone leaders na assistant zone leaders awir tau to sar wakaita bitiko na kena luta kena be zones baka kena songo lo tumai tobat en na matanga dindai bombo teninda maro taga tiwana kalau na matani sing dindai ninda lago mai menda mai rongo da na ba bia katiko be kenda na kalau en na mataga be naga ni kuwa lo tutu mai na be singa tambu to doko en lo mani be lo tungo sando na ka nungu ba kalau ngata tagitiko au wakalo ngata gena buku ni bosa ni kalau totoka enda rongo datigo na loma ni bal ni lotungo na kena bu nau tagitiko da kila ni vida na mada ongo enda rongo datigo kina seko na ibuna o membeleta seko na lo tambu ni kalau kanda boga bina kana mata ni singa dindai nenda boga buli ditigo kenda enda ngandrebo tigo seko na biba koko ataki kena non na biba kalau ngata gina kalau gina non tambula. Bina te meu kai ni kua, tamata bang bauta. Endau ba buli na kalau. Me bang dondonu te ki koya. Kapag talenga kina beira na tamata sa ba buru sanga ni bang bauta na kalau. Na tamata bang bauta sa bang ndete ki rabuan na kalau. Ena bu Yesu Kristo. Rasa luta ki mai buana ala tambu. Sala ko tani nambula makawa. Karasa bang bulay na loloma ni kalau. Nambula makawa sanga ni baba utaki. Se baba uyin an rai Yesu. Erna sanga nga ni muria se talay rawa kina bosa ni kalau. Iya nambula ena ibunau se nalawa. Ena bagarita nga nambula ni tamata esau. Kangan rebiki na mera talay rawa non rambula loma. Ena bosa ni kalau kabang bimbi ena be baga ungeti ni ala tambu ni kalau. Na kalau sengani tali tanga na ibola bola ba. Ka baga rita ka na no na solia na lubana. Me mai baga rawataki. Na ngo botamata me rawaki na be kenda. Na tamata baga bauta. Menda bosoti ka baga donui na mata ni kalau. Baga bauta na mata ni singa dindai. Sambimbi be kenda na tamata me rawan ninda raida. Nambimbi ni kai da kava na ngone turanga o Yesu Kristo. May nandala na may kalibari. Praise the Lord. Kau bang bauta na mata ni singa dindai. Kebaga enda raida nda baga saraba nda baga ndeu da saraba malu anaka eda kabo Yesu Kristo. Titombo rambai lebu keina zezere ni nona loma niko nona loma niau. Keba nda batoro ngambalata na daban. Lago duruma kino Yesu na be kandrendre ya. Rawataki ba kana kuita tagi rawangan kanga esonitaro au rawani kaya na mata ni singa dindai waya mbaleta nyokoya na nona lomaniko nona ngandreba mombula nona ngandreba mo rawata na bika mai buana kalau okoya elago zuruma kinoko na binga unandrendre kanda raida nikila ni ya sara na mati ka nda boga bina tagi na kalau na bugu sai koya nona talama ina lubano Yesu Kristo me mai mate na kau belatai. Ia na bukunga ni alatambu sabolai kina na bosa ni kalau enandela ni alo nani nalondel tamata samalumu. Ia me baka ni sanga ni rawa ni mbulata ni alo ni kalau na buku ni lawa. Santondonu menda boga bena kata katiko na kalau na mata ni singa tindai. Haleluya na kalau coba na buku Yesu Kristo. Kaya na dhaka ni alona na alatambu sa rawa mera tudage na tamata bang bautendina. Mera muria kada kaba na kaya na bosa ni kalau.
Nabi bangandono isa nabi totagi ni kalau share the favor of God. Nabi bangambulai ke nabi susu bagayalo share the spiritual warfare of the soul. Nonda kawaitaga kina nonda ngandrebo nambula to mundu ni zabo nambula burra nonda ngandrebo nambula to mundu da kilati gongor todo na business ni alotamu na kai lago mai kina na alotamu me lago mai oya me mai bagandei taga weekend na kai boto kai the favor of God kakene karu talanga na alotamu lago mai okoya oya me rawa ni mai bagandei tagi kenda oya and the spiritual warfare ni namumbula bagayalo kina namumbula bagayalo na matani singa dindai spiritual welfare ni bosota praise the Lord da ba na tatinga ni kuwa dona ka nonda kawai taga tu ninda sa ngasi tiko mai me baga da sa tamata todo kana do mai na bagi na ngasi mai kina na sequoia na nonda kawai taga nambula ni baga bauta nambula sequoia nambula ta mundo ko ka tiko ni kuwa na ka kevengo e mai dakaba na kalu na latambu Dondonu mendambula batagi na lotambu me vuke kenda me liutagi kenda vagabuli kenda ka kauti kenda yani ginambula enda ubakalonga riba kalonga tagi na kalu amen au ngandrebo ni bogong geti ko na singa ni koa dingitaga me liutagi ko na lotambu ni kalu haleluya menda sasanga taga na tamata bangambauta mendambula bata kena ya lotambu ni kalu haleluya Wayana kambi mbindu amenda kila na tamata endambulan doni tiko na unongo ndabambauta na kalo. You have to befriend the Holy Spirit. Praise the Lord. Hallelujah. Kila na lotambu, kila na karawa ne dakaba mbaleta okoya ena mai bagadora sequoia. Nabi kabi na gatodo ndangandreba na tamata kebakanga ndabambauta na kalo. Ena mata ni singa ndai. Awina gata ni ukani kwa Mendangarau na burra ke na kenalasa. Mendakela ni o ira na ndau zakaba na marau burra. E kabi kanda segoya na matai ni Timothy na kena waselima tigina ono. Ia ko koya sa ndau nguta na marau sa matengani sa mbulalako. Praise the Lord. He or she who is self-indulgent, pleasure seekers and laziness is dead even while he or she is alive. And I'm matani singandai. Embimbi mendekila. Da kunindau banga. Da kunindau lakoba na lasa banga marauda. Da kunindau lakoba sego na bonua kila aran dalagi lutu kina. Da kunindau lakoba sego na bonua. O koe tiko kina na tiaboro. Praise the Lord. Hallelujah. Tiko na bonua koe binagata na kalo mo tiko kina. Ena mataka ni singa binagandai. Praise the Lord. Kaya ngandraba ni kuwa. Oya na beluta gini alotambu sambimbi ni kuwa oiko oya morongoda kadakaba na kati ko beiko sego na bosa ni kalo ena matanga ni singa dindai kebanda ba wili kana alotambu e tolu na matangali tamata itiko na lomani lotu praise the Lord ne matai sego na tamata bagayango ka batakeo tamata bagayango natural man hallelujah okoyongo esember ni silingo michisu mena na turanga kanona ibambula na kilati ko ni kuwa okoya embula enambula lewa ikoya tunga baga muria tunga na lomana mbula tu enambula baga luanga ragi nambula bele daki na kilati ko na Kristo okoya itiko na taunda ni nambula kati ko bikenda sego na matani kornida na kana waserua tingina tini ko ba iya na tamata baga yango sa senga ni bambauta na beika ni alo ni kalau Ian nisakali eliabwa. A natural man does not accept the things of the Spirit of God, for they are foolishness to him, and he cannot understand them because they are spiritually appraised. Nisakali eliabwa asasenga nikilara kokaya nisakila ibagayalonga. Praise the Lord. Natamata lotu ba Kristo endondonu metamata bagayalo. Okoya sa liuta igaba kaukota gi mai buana yalo tambo ena matanga ni singa ndai. O era na tamata bagayango e sanga ni tigo beira na kaukau a merakila rawakina na iboga bubuli bakalo. Ena matanga ni singa ndai. They lack the spiritual ability to understand God's teaching. Ena matanga ni koa. Oya sego na tamata e bagayango. Na kena ikarua. Oya na tamata e bagayalo the spiritual man. Kwa na tamata e bagayalo. Dakila na nambula
na be kakede e baka nana no kina ko na spiritual man se ko na tamata bayalo waya en baya nana no nga bwana kalau kandau ngaraba nga bwa bina na kalau se ko na tamata bayalo karena mateni kornida na kana waserua tigina teni kalima iyo ko koya sa bagayalo sa daba sa kilana ka kedengan kilau ko na be kada kanrota ni maikina. Praise the Lord. Sehingga ni sakila ko na bono etingin na tamata bayalo ngela ko ni kina. Praise the Lord. Me kilatu ko ni kuwa mbimbi tiko ya yo sakila na kada nrota ni maikina ka nguma tu ataga membula na mbula sabsaba bola ni baga bola ni bela mani na sai ko na mbula baga rogo taga na kalau kamaro roya na sabsaba ni kalau. Amen. Di baga amen ni mantama na matani sing ndai. Praise the Lord. Hallelujah. Kilatu ko ni kwa na tamata bayalo. Na kai botokai. Waya na tamata botokai na sobalangi the carnal man ngona koya savingo michisu Kristo otianga I mbula tunga koya ena mbula nga okoya na nomogo mbula kina. Praise the Lord. Na mbula bayalo na sanga soti ni tauza ko mbelata ni nui taga tunga na mbula ba tamata. Na kelate ko ni kuwa na tamata bayang okoya sa ebangan rukei ko tuna na bika ni burongo. Praise the Lord. Dakila ni okoya lewa tunga na mbula sanga tu ni mbiti na kalau me ba tu lewa ton dina rin lawa tu mai lotu ya mbiti tunga ba na kalau mbia sanga ni ba tera na kalau me tera na mbula ena mata ni sindai. Dakila te ko ni kuwa o ira the carnal man so ira era savingo mi chisu Kristo kara lewa ira tunga na mbula ngo sona mbula e vele daki ba lebu baleta ni rasanga ni rabaga tera Kristo waya me liuta kana mbula mata ni kornida na kana wase tolu tingina ndua ngina tolu kati wango na bosa ni kalau kemuni na bebe kani au sa sanga ni rawa ni bosa be kemuni me baga au sa bosa tiko be na tomata sa tiko bata ke irna ala tambu au sa bosa be kemuni me baga ni sem tomata boga buru tiko nga me baga na ngone lailai ena baga mbauta ba Kristo au sa bango nubi kemuni na sudu kasanga ni baka ni kemuni na kaka nandi na baleta ni oni sanga ni rawatan yongo oni sanga tiko nga ni rawatan baleta ni oni sembula tiko nga me baga takira na tamata boga buru me baga ni kune tiko na kemuni maliwa na bei bubutaki na bei leti kandusi maga tiko ya ni setamata boga buru tiko nga ke baga tiko bego nraki ni mbolo ya kwa usaka tiko na matani sikindai bola ni bei bubutaki na bola ni bei leti ke na bola ni ndusi o kwa ndo ndusi kina ena bunga na ngauna. Praise the Lord. Go kwa baga tokai to na boso balang those that live in the flesh and matani ndai ena ngauna nei pola ke na imbalambale nambula ni tamata sena itobo ni tamata sember ni sebo mulai unredeemed human nature kalago bata tu kena ngangandre da kena tobo erando kila etanikina ena nanon rambula kwa rambula taka amen me bukai kanta na kalo ena singa dindai baka madala taka paula ni rua tiko na matangali tamata na lomani lotu na kwa na lomani lotu na tiko kinango dua kwa the spiritual man whose life is directed by the Holy Spirit. Praise the Lord. Dakila te ko ni kuwa na Roma na kena wase walu tigena itini kaba tuntewango iya ko ira nga sa tumberi ira na yalo ni kalau era sa lube ni kalau kena imbalambale te na matani sikindai ya kati ko Roma kena wase walu tigena itini kaba sa mbimbi beikanda kebaka o kilawiko nyonganreba oya mo lube ni kalau iya mo bagatara na yalo tambu metumberiko ena benga na todo ko haleluya aya ke ba tamata bambauta na kalau ya kati wana kalati na kena waselima tengene tini kawalu iya ke ba sa tumberi ke mundo na yalo tambu ndo na senga ni lewai ena bunau kena balambale mana ruangan na tingini bola tambu ya ruangan na tingini bola tambu ya kwa mndakila tiko nikuwa sambimbi kina weekenda waya menda sa sangataga me luta ki kenda na lotam obe katan likuwa waya ni kata na Roma walu tini ko ba iya ko ira sa tumberi na yalo ni kalau era sa daba era sa lube ni kalau ka ba te lube ni kalau
Haleluya. Ya oira satu beri na alo ni kalau. Ya na kalati na kana wasa lima tinga na tini ka walu. Ya kebaka sa tumberi kemundo na alo tambu. Do na sanga ni lewai ena ibunau. Praise the Lord. Mebo kai kana na kalau ena singa nindai. Na tingene bola tambu ruongo ena liuta ki kenda ki nambula marau nambula ni talai rawa ena bosa ni kalau mebo ga lora weekenda menda dova nambula ena nona isera usabusaba na kalau nambula e baga langi kina na kalau ka baga dere kina na kalau ena matanga ni singa nindai na kene karua ko kati ko ni kuwa we are the fleshly men o koya e baga muria tunga se ko na ngandra ni lomana na ngandra ni ngona lo tutiko ngai baga muria tunga na ngandra ni ngona ena ntua ni songo lotu so na leo ni lotu era kawaita ga merda kaba na loma ni kalau kan dua tal kene wase era kawaita ga merda kaba gara muria tunga na lomandra. Praise the Lord. Obinata me ukani kuwa sambimbi ni ndangaraba na kalau okenda menda muria tigo na kati go beikenda na kalau sabo be. Praise the Lord. Ena singani rawa ninda muria sego na lomanda bagatamata ninda maitigo na loma ni lotu. Sabo be. Praise the Lord. Kamenda kilatigo na inaki ni nonda lago mai lotu. Naki no dalago mai menda maingaraba na kalau menda muria menda dakava na ka o koya você tigo que na beikena na kalau. Praise the Lord. Ke baga enda tigo lomongo dangai mai dakavo tigo sai koya na mbula ni muri lomanda au binata me ukani kuwa sanga tigo ni rausata na nonda mai tigo lomongo menda ngai baga muria tinga na kanga nda via dakava tugu na kanga men lomon lotu menda dakava nda sanga via dakava ko ngongo ko ka tigo ni kuwa mbimbi waya menda muria na kai bato kai na bosa ni kalau ko ya buna utaki tiko bikanda na bengo na sauti na matani singa binanda indai abina temu kai ni kuwa oira ndo muri lomandra era baka na ngwan lalai ir na ngwan lalai era baka sama tunga na baka sama bangone siapa baba waya meni mai ena sanga ni rawa ni ranuita ginangone lalai enandua naka sandondo no beir nangone meraboga bulidi sabebe mera tumberi karatumbu merabulida nambula ni alomatua esona tamata lotu rasa abogata giratu nangone lalai rasa ambagi sestu lomen lotu ya rambula karabaga rabitunga non rakau ko nga abogata mata karasanga ni bogatara na lotambu ni kalau metulia katarada ke non rambula. Ameni. Mebukai kana na kalau na singa dendai. Mendakila na inaki ni non dalago mai lotu na ilaki ni non inaki non dalago mai menda mai garaba na kalau. Oya menda bagatara sego na kaukawa ni kalau na alotambu ni kalau metulia non dambula ne bagaya dorikenda ki na bonua se na bagaya dorikenda mebakan na tamata sabi na kata na kalau. Ena matanga ni singa binani dai. Amen. Hallelujah. Oira era wande boyalo spiritually immature. Era ndo boga buna bagale buna bimba. Laman lotu. Dombasi akina nal ni bubu. Na lomada. Ado sara mera boga bulanga na loman lotu. Santondono meranda ukoni boga muria na lomandra. Karasa sangata nga merambula na bosa ni kalau. Oira nandau dakaba na ito boga burubura. Sena ito boga yang may kornida. Era nanuma ni saluta gira talangana alo tambu. Era bosa talangana ndui bosa. Era provinsia na kaukawan ni alo tambu. Era tale taga meranda ureida na daga ni alo tambu. Era nanuma ni resambula boya londina. Ia na non rabe maliwai e baga burra tunga. Praise the Lord. Au bambauta randa reida sona kaya da tulo man lotu ni kuwa sababe. Hallelujah. Haleluya. Rawan inda buki bakata mata boyalo. Ya ni lako sei koya. Oya nanonda bimaliwai. E baka buro tunga. Ani sana kila baka binaka nakaukatin ko sabebe. Praise the Lord. Me buki kana nakalaw na matani singa ninda. Usin me be wastaki. Utuna tingon na kandon. Obya kaya tingon ni kuwan. Hallelujah. Na buki kana nakalaw na matani singa ninda. Vaga tarana kalau me tarana mumbula na matangani kwa. Kila ndo nakano na ngandrebi ko na kalau. Ndo nakano na talete ko na kalau me zakaba na be daga.
totoka be daga benaka me ambala tan mumula ena matanga ni singa dindai. Haleluya. Kila na kila tiko ni kwa o Paula o koe endua na turangan dua tanindina. Paula na yo apostolo, praise the Lord. Kila na kae ado be Paula na matanga ni singa dindai. O koe ando na kana no na bagan di keba baga binaka tuna nambula. Al na baga tarana kalau sana bosani kalau oya merau ni tukuna mai bua sematangali tamata baga bo koe. Praise the Lord. Koe kendarongo da tigina ndo kato ne bola tambu. Kanda mendala ki tiro weekenda ena ilo mendare degina sana matangali rei baga ba tu weekenda. Ia vena kata me o kani kuwa na bosani kalau o koe mo ilo bigo kina merau ni tukuna mo yo kana na bosani kalau bigo na be ka koe embaletiko. Praise the Lord. Amen. Ambe buki na kalau ena matani singa dindai. Haleluya. Lebu ni kuwa rati ola mani lotu era zakau di era sambe lotu. Ia era zakau tonga sona itogo koe sanga ni bagana ngarabi kalau ena matani singa dindai. Roma vitu na kena tinka setin kau tin rosu ko tolu. Eu talenta kana kai tiko Paula. Tunte bango koe for I know nothing good dwells in me. Ana kai koe boleh tu ni bola tamu. Tuno koe eu kila ba binatiko sona andra kini bula tu ngombula e senga suti ni benak. Sebab that is in my flesh and I want for the willing is present in me but the doing of the good is not. Tuno koe au sangan rebandi na meu binaka. Au sangan rebandi na meu binaka. Ia senga tiko ngani rawa. Praise the Lord. Au bambo tani sore tiko la mani padlo tungo. Tu anaka non rangangan retu. Hallelujah. Merra binaka. Dona ka non rangangan retu merra rawata na be kabinaka. Hallelujah. Erra bambo tiko nakalo. Praise the Lord. Ia nakango bia ka tiko niko na matani singa dindai. Menda bambo reburi Paula manda na ka kawa. Koe ke banda bawili kana Roma na kena wase bitu. Tikene tini ka walu ngina rosa ngabulu tolu. Tunte bango senga sar nitigo mendua na kabinaka. Ene senga sar nitigo endo na kabinaka ni ngona ka tiko Paula. Ano samina te mo bare tanga na kena na bikanga rabola tikina. Na Roma bitu na kena wase tini ka walu tini rosa ngabulu tolu. Senga sar nitigo endo na kabinaka ni tobo bagayango. Tunte logo ya dona kana na binakata. Mezaka na kabinaka. Ya sa senga na kau me kita kakina. Praise the Lord. Gatara ba ka bango ya na kau binakata usenga ni kita ka. Iya na kau usenga ni binakata ausa kita ka tigonga. Praise the Lord. Kaya ton tala bango ya iya kebaga ausa kita na ka ausenga ni binakata sanga isenga sar ni oya usa kita ka. Rongo dona ka kau ya iya na danga sa tigo batege yao. Praise the Lord. Gona kai tu Paula. Gale ba wili kana Roma na kena wasibitu. Tingene tin kawalu ngero sanga bulotol. Gai tu na bango ko ya na kena tani sin dai. Ia ka usakune kena indu na ibunao. Sa tigo kina beyao na da ni usa via kita kana binak. Tu no ngere lo ko ya endo na bi bo bulidile we. Ko re dei ka ko ambala tana da sa tigo bategi ko. Amen. Gai tu na bango na tingene rosanga bulorwa. Ni usabi na kata na ibunao ni kalau ena lomangundina. Kela ba binat me bisa on tambula. Sandondo menda bina kata na bosa ni kalau ena lomandandina. Ngandreba na bosa ni kalau. Hallelujah. Viviva na bosa ni kalau. Mbola na bosa ni kalau. Wilika na bosa ni kalau. Tungana na bosa ni kalau. Hallelujah. Ena matanga ni singa ni tuno ya. Ni usabi na kata na ibunao ni kalau ena lomangundina. Kaya na bango na tingin na rosa ko ba na wasi bola nga Roma bitu atamata banga lolo makoyaw o de na seryaw may nayango ni mationgo. Praise the Lord. To na kautali ta kabi pola turangi na marama ni okoya. Hallelujah. Nangangandre ni no nangandre ba me toso batagi na kalo sanga indike bi ko ya ngai dawutagi na musawa ngi tuno ka tama utamata banga lolo makoyaw o de na seryaw may nayango ni mationgo. Oh, me buki kena na kalau ena singa nindai. Haleluya. Kaya bango Roma na tini kario, tini wase tini kario, tini na indua, kena roa. O koya ongo, ausa baga mamasuki na bei kemando. Na bei wekani. Ena buku ni loloma baga bunga ni kalau, rongo ada. Mondo solia na yango mundo. Me mandra limbula, me sava me binaga wana kalau.
Menomundo isoro bagayalo. Iyan daw kakua ni baga taubata ni kemundo ke ira sa baga bura-bura. Iyan mundo matalia taginga ni sa baga bawi na lomundo. Kamundo kilara wakina na loma ni kalo. Haleluya. Sayanga kabinaka kandondo nusara. Praise the Lord. Haleluya. Sama mastuko bola weekend na singa dindai. Kewan tona ka mendara ida mendaka ni kwanda dan dike weekenda. Dan dike weekenda na kai tiko na bosa ni kalo na matani singa dindai. Haleluya. Kewan tona singa dan dike weekenda na bosa ni kalo na singa nga ninda na adoba rawa sai koya na kai vina kata weekenda na kalo menda adoba. Ameni. Tunteo Paula ni kwa solia na ngomondo. Me mandra limbula me sama-sama. Me mpina ka buana kalo. Me no mundo isoro bayalo. Na tamata bagambauta me solia na ngona me mandra limbula buana kalo. Sebebe. Haleluya. Kami mi mendakela menda bagaya ngata ka nonda mbula nonda talendi kina bega tu weekenda me bagaya ngata kina daga ni kalo. Nona daga ndina na lotambu me tulia nonda mbula na bosa ni kalo. Praise the Lord. Au nita ka na matani singa ndai. Oya ninda na toseti ko sai koya. Oya na nonda ngandre batu na alo tambo na bisinga tambo to doko. Balet na sa santontono mendakila a Christian dona tamata lotu ba Kristo. Ena sanga rao nimbula. Ena sini rawa nimbula mbula ngandre bo Kristo. Kebaga yali no nambula sai koya na alo tambo nikalo. Amen. Kwa ukatiki na nikuwa na daga ndina ni beitulia no daga no na business na alo tambo. Kina nondombula ena bosa nikalo. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Me buki kenda na kalo ena matani singa. Mbauta ni kuwa. Hallelujah. Sanga una tiko ni alo tambo nda sala ko zuruma tiko ngo. Saboy bay. Praise the Lord. Me buki kenda na kalo ni kuwa menda kila. Kebaka enda na taura baga mama sego na ngauna ndala ko zuruma tiko ngo kena buna uni alo tambo. Ela ko tuma na matani singa ndai. Hallelujah. Enda na senganga ninda na rawata sai koya na bika ngandreba bikenda senge kwenda ngandreba kenda na bika ngandreba bikenda na kalo ena matanga ni singa ndai dare da manda Roma na kena wasewalu tingina tingando gina tinga bitu me wiliga bikenda na leso ni ngo na matani singa ndai Roma na kena wasewalu tingina ndua kena tinga bitu. Hallelujah. Au nitaga ni ondambe na singa ndai Roma na bosani kalo. Hallelujah. Merawani vesau kina ndambula ni ngandreba sego na ka okoya ebina katanda kalo bekenda ena matani singa ndai Roma na kena wasewalu tingene ndo gina tinga bitu au bina me wili ka bekenda mata merawani ndakila na dabe kati ko pola birna kai Roma okoya ngo era sa singa kina ni lewa medunrubi ko ira era sa tuba de Kristo chiso era sa singa ni murieti ko na itobo bagayango. Era sa muria tiko nga na alo tambu. Wakaya meni mai. Ni sa seregia o mana ibuna unida ke na mate na buna uni alo ni mbula ve Kristo chisu. Ia ni sa senga ni raura wakina bunao. Ni sa malumu ena bugu ni tobo bagayango sanga ilewana kalo me mate na da ena yango. Kasatala na lubena na itobo ni yango sa tukina na da. Kami soro ni bala-bala ba. Mendata kabara wakina na ibala-bala dundono ni bunao. Ninda sa senga ni muriati ko na itobo bagayango. Enda sa muria nga na yalo. Nira sa ngandreba na beika bagayango ko ira era sa itobo bagayango. Ia na beika bagayalo ko ira era sa itobo bagayalo. Nabuni mate nangandrebi ni tobo bagayango. Ia sabuni mbula kina bagadengu nangandrebi ni tobo bagayalo. Yana bitu ni sabe medaki na itobo bagayango ke na kalo. Bagayami ni mai. Ni sabe medaki na itobo bagayango ke na kalo. Ni sa senga ni bagarongoda na bunau ni kalo. Ia sandende sara me bagakina. Ia ko ira sa itobo bagayango era sa senga ni dakabara wana kae bina kabuana kalo. Ia sa senga ni bagayango na nomunda itobo sa bagayalo nga.
Kebaga sandina ni tigo na lama mondo na yalo ni kalo. Ia kebaga sandua na tamata sa senga ni tigo lama na yalo i Kristo sa senga ni nona ko kaya ongo. Beu baga ruata ka na mata ni singa dindai. Haleluya. Tuntio bango na diri bola tamugo ni kebaga endua na tamata sa senga ni tigo lama na yalo i Kristo sa senga ni nona ko kaya ongo. Ade na yalo i Kristo Alo tambu ni kalau. Praise the Lord. Hallelujah. Tingnan natin ini. Ia kebaga sa tiko en mundo na Kristo sandina nga sa mate na yango en buku ni bala ia na yalo sambula en buku ni bebe kandonoi. Tingnan natin kandoa. Ia kebaga sa tiko bakandua en mundo na yalo ikoya sa baga tur da ke chisu tele menamate. Ode ia baga tur da ke ode baga tur chisu tele menamate. Halo tamu, praise the Lord. Hallelujah. Ia ke baga sa tiko bakandua na mundo na yalo ikoya sa baga turi chisu da ke tele menamate. O koya sa baga turi Kristo tele nga menamate. E na bakambula tele na mundo sa mate rawa. Praise the Lord. Odei halo tamu nga na bakambula tele na mundo sa mate rawa. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Mebu kay kita na kalau e na singan dindai. Hallelujah. Materawa na lona sa tiko buandua en dalam mundo tiniga rua o koya ke mundo na bewe kani en da sa senga kina ni baudi kina itobo vagayango se bebe ia ke baga sa bebu ke mundo na ala tambu ne baga utia na ibala vagayango ndo na mbula kina ya baga tara wala nga kanda baga tuntili bola tamu en ndo sa mate ke baga ndo sa muria na itobo vagayango ia ke baga sa bebu ke mundo na yalo tambu me baga otia na ibala bagayango odere ni baga otia na ibala bagayalo bala bagayango dei yalo tambu ngaro ni baga otia na ibala bagayango sebebe praise the Lord hallelujah dau na kay na bango dau na mbula kina ia koira nga sa tumberi ra na yalo ni kalau era sa lube ni kalau nindo sa senga ni rawata tale na yalo ni mbombula mondo rere. Ia ndo sa rawata na yalo tambu. Ndo sa bambauti kina mengoni. O koya ndo sa kadikina apa tamanda. Tingin natin ono. Ayalo ongo sa tukuna mai kina londa nenda sa lube ni kalong. Hallelujah. Sangat taliraw nindo tukuna bigan dalo tambu ngarin tukuna bigan nindo sa lube ni kalong. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Ia tingkap itu. Ia kebaga ndo sa ngone enda na ngai tauke enda na tauke na vei kani kalau enda isau tauke bata kei Kristo kebaka enda sabo sota bata kaya na va enda na ngai bakalo ngata gi bata kaya talenga. Woo! Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Kebaka enda sabo sota bata kaya na va enda na ngai bakalo ngata gi bata talenga. Hallelujah. Jesus is our pattern. Jesus is our example. Hallelujah. Jesus paves the way. Jesus so koya longa mai bareta weekenda. Se koya hallelujah. Na kando no menda da kaba e na matanga ni singa ndai. Hallelujah. Lago zuruma na benga una ndrendre, lago zuruma na benga una. Hallelujah. Kana koita warolaki, praise the Lord. Hallelujah. Vangelaki. Hallelujah. Ena kada ba chisu. Nararawa da ba anda mendo sotaka tu kenda na matani sendai. Nararawa da ba. Hallelujah. Nararawa sotaka chisu. Kwa kage nanga soisea. Nandakuna sabagana bonua sabaga sibiara taki. Hallelujah. Namatana sa senga ni baka na irai ni mata ni tamata. Amen. Mebuki kenda na kalo ena singa ndai. Ninda lotu menda kelate ko ni kwa. Kuwa na be sikia kiti ko baga be Italia. Ndalago wango lebu nakanda lagi kota mai ke hallelujah praise the Lord lebu nakanda enda bo tukuna tu ndangaro ni kenda bo benaka ngaro ni kenda bo benaka hallelujah praise the Lord oh mena buga ikenda na kalo na mataga ni singa benaka ndai hallelujah hallelujah ni wili ka ton lesson go santo na kana totoka biao na kana tale endondo me totoka tale nga biko me tale nga biko balatango na kai na bossa ni kalo
Ya, modakava, leudakava, me rawa kina, no tamatanganga. Namamula lago bategi na kalou. Haleluya. Haleluya. E kabe kendo Paula ni sampi bindi na wa. Endo na tamata bauta, membula bata kena yalo tambu. E baka mibita ko Paula, e na wasini bolongo ni tamata bauta na kalou. Me kako ni mbula, e na ngangandreva ni tobo bagayango. Haleluya. Toranga kena marama, ke baganda mbula tigo kena ngangandreva ni tobo bagayango. E na kauta mai beikanda namate. Praise the Lord. Kana rawa ni bagalanga bagandua. Nambula ni bebe kani batege Jesu Kristo. If we live according to the flesh, it will result in death. Hallelujah. And it will destroy our relationship with Christ. Hallelujah. Na yango e bala e na bia kita tunga na bala na bi kaya dala na mata ni kalou. Hallelujah. The flesh will always want us to do everything that is sinful, that is wrong and goes against God. Kenda keve na tamata bauta. And the token na yango ni bala. We all have the sinful nature. Really kino kwa bosa bosti kwa ningo na matani singa dinai. Ya kabikenda na Roma 5 tinikarua. Mia mebaga sa durugi burubura na ibala na bugu ni tamata len tuambonga. Kena mate na bugu ni bala. Saya do baga kina na mate kina tamata kenanga. Roma ono rosanga bulotolu. Ni sakena isau na ibala na mate. Ya sa isoli walanga ni kalou. Nambula tamundu ena bugu Jesu Kristo no turani. Ke utaronga loma ni balango de bia mate. Ode la pita dai ngamu. O berida. Se nendu abika de bia mate se voi bei. Enda bia ambula taudogo. Amen. Praise the Lord. Me bugu kena na kalou ena singa dai. Hallelujah. Menda kila. Hallelujah. Tamata bambota membula ena kau ani alatambu. Believers are to live through the power of the Holy Spirit. Amen. Hallelujah. Paula baka mimbita na Roma walu ni tamata bauta. Membula ga liuta gi manalo tambu ni kalou. E na ngauna tambula kina baka mulai kina sama baka tigo tundai. Na alo tambu na tambula. Hallelujah. Me buka kina na kalou. E na singa dindai. Kamenda kila alo tambu la mo kwaya. Me mai buka ikenda. Baka buli vikenda. Liuta kenda. Kina bika tozogo e baka na loma ni kalou. E na matani singa dindai. Sa kambimbindi na mendambula bategi na lotambu. Kami kuwa sara nindanda uborata na lotambu ni kalou. Amen. Ento ne barosa boroti kendiki na Paula na Roma walu tinikatolu. Nindo na mate ke bando samuria na ito bayango. Ya ke ba sabibu ke bikemo ndo na lotambu. Me baga utia na ibala bayango ndo na mbula kina. Many. Hallelujah. Hallelujah. Menta boka bina to bana kalou ena singa dindai. Turangi na marama. Da robo gina wana lawa. The rawa ninda we cannot truly live in the fullness of the spiritual life if we being led by the sinful nature. Singa ni rawa ninda mbula bayalo kena yalo tambu kebaka luta kikenda nangangandre da ni tobo bayango. Nangalalandina enda baka sangara tigo buana yalo tambu. Kanda baka mbula taikenda nambula na itobo bayango. Mateo Jesu me baka mbula ikenda mai nonda ibola balada. Kam mesulia ikenda nambula bo na bugu nyadan. Enda sa wilikina menda lube ni kalou ena matanga ni singa ni dai. Koya sa sulia me ikenda na lotambu ena daga ni lotambu enda sakila ni sa lube ni kalou. Sa singa ni toto batara na bi kandrenre sa bosoti nambulongo rongo diau. Sa senga ni tau batarawa na bei kandrenre sa bosoti na mbulongo ke na bi bakulungata ke na bagarita ka bikenda bagarita ka bikenda na ngauna memori kabe ka bikenda na Roma na ke na wasewalu tigina tin ka walu kan tol sangabulu to bango ko na and I consider that our present suffering are not worth comparing with the glory that will be revealed in us. Senga ni rawa ni na senga ni rawa ni bato bata ni rawa na bei kandrenre na bei kada endo sataba na ngauna indai siya nambulongo kinabika na bagaruta ka bikenda na kalou ena ngauna mai muri ngo na ka na sulia bikenda na inui ni bendrenre enda sotava ena woti mai na bika ndrenre na moshi na beda lati ni mbula ena ndambula boli ena burongo ena woti ninda nambula tamundu batake Jesu. Praise the Lord.
mai muri na kalau na visota kana yango buda rongo me kuani buda talen me baga tega bu mai biata mage ibi na be kambula na imbul na kalau rawara tu me baga boia na kalau na burra ndambula kina kasa bola kasar menda doba sai gona ngau na lataki na latambu na buga ikenda na nonda malumu praise the Lord hallelujah Roma walu rosanga bulana kina rosanga bulu te kabi kenda ia na yalo tambu talenga sabuke na nonda malumu nenda sa senga nikla na kai kili kei kenda menda kerea asa masulagi kenda na yalo tambu na vutungu senga ni dabuti rawa ia ko koya sanda undikeba na londa sakila na loma ni yalo tambu ni sanda masulagi na tamata lotu mebaka na loma ni kalo nenda sa senga nikla menda masubadawa sanda masulagi kenda na yalo tambu praise the Lord e bwana no mikendo Paula na Roma walu rosongo walu ninda sakila sabe ibu na ka kedenga merabinaka kina era salomana na klo koira era sakadibi mebaka sa nakiti oti erawa ninda undendre minda bangambauta na klo haleluya endo bogador na bika todo go menda binaka kina ia nangauna nindrendre kena benga una binaka na kalo erawa ni daga taga na bika kedenga me salvata na inaki ni lomana according to his perfect will praise the Lord ia na Roma walu rosanga bulgario ngina tolu sanga bulu ia koira kede sakila ira eliu go koya salesira eliu mera tauto bata keina lubana me ulu matua gina go koya be ira na tadina lebunga ia koira salesira eliu go koya sanga kadibira ia koira sa kadibira koya sa bandono ira ia sabagandoni koya ia koira sabagandoni ira go koya sabaga yugo takira ia na Roma walu rosanga bulu walu kaya ninda sakila sabibu ke na ka kedenga merabina kina weira era salomana na kalo hallelujah praise the Lord turangena marama dona kana lebune be kanden renda lago duruma tu sawewe dona ka sego na ka enda sotaba tu na kana rendre kena moshi we kar da ka so be na we kanda praise the Lord eu benada me ukani kuwa ene bola tamber tiko kina sore talano ani tamata bukan domumbula sona tamata rawa ni rabosata tu sai gona beika va ya do beira ia ngai kana daba ni rasabosota na beika da na kalo ngai labeti radaki hallelujah kena banua kwa ndun da kelatu ni kuwa praise the Lord landrendre na lagomai amen it welcome hallelujah ia na kanga mo kelatu ni kuwa na kalongo do be labeti na matani singa binande ndai dakila ni kuwa ndo na turanga dakila lebu ne bola tamu na to Josefa na be kandrendre la go durumo khaya hallelujah rada bolita ke bombula me beroto na tuakana erto lo madata ke kwa sewebe hallelujah erto ngai roto ke bete ko bailasu ni sangati ko na wati Potifa biwa na ban libebesu ena vida bata na mbaki e ado mai na singa mer lagi dubo ba oira na tuakana ka kaiki no Josefa beira na bakata ke mu o te una ke na wase basa ngulu ka tingene lima ka kwa iongo mundo ka kwa ni rarawa se be idundro bi bagai ke mundo ni ondo sa ni ondo bolite ke au kike ni sa talai una kalo me uluta ke mundo me ia na be bagambulai praise the Lord turanga marama na singa ndai kenda ndala ko rumato sana benga unandrendre amen mai so na kaula nguru mati ngor na kaula ngau kerego kina nikua bulida motegi nduru na mata nikalo masubwa baga reita kabwa hallelujah na be ndendre ola nguru mati go amen obia kani kuwa menda kila baga benaka na ndendre ni osangaraba na kalo no na ndendre me baga anda bulida be Josefa praise the Lord me buga ikenda na kalo na singanda ndai kamanda kila na buna nda maingaraba kina na kalo oya merawa ninda na raida kina da bagandina ndina tagina na kaukawa ni kalo leza kaba na daga beiba kurumbaitagi kina nonda mbula baga yandundua na mataga ni singa binaga ndai hallelujah kaba ngandraba mo ba kalo ngatagi mai wana kalo woleza nikoa motamata
ndau lago ruma nandrendre sotava nandrendre. Hallelujah. Rongoda au ana senga ni rawa no sotava nandrendre no mukau batamata. No way sen rawa. Praise the Lord. Skoni abarabi gena tamata mardekabi gena ni bolatambu. Na tamata abarabi gena tamata. Engole bangana linga ni tamata. Sala ko tani mai bichoma na lomana. Praise the Lord. Dabo binataga. Sai go Josefa. Bena bi kandrendre lago ruma. Ya do na lagi mbio na balli bebesu. Ado kina oira saranga artor lagi boleh oira sarto na turto saranga na tua kana arto boleh tagi kwa. Anga ya do tale merto le kunembula. Hallelujah. Kena bonu wasambuti Josefa kina na kalau. Dabo bina kina ena matanga ni singa nindai. Hallelujah. Ndau tu na be singa ni nonda baga titinga. Kanda baga taro tu na nonda mbula. Me baga ni tamatanga ndau tu talenga nonda malomu. Ia ninda baga na no matale na bosa ni kalau. Enda ba kau watagi me sa toso tikonga me sa toso tinga ba tegi na kalau. Koya kakina nei bola tambu ni sa veivu ke na ka kedenga. Ena veivu ke veigo na ndrendre morawa ni okela oiko na bonua mo kauta kina na mundrendre. Oya bua na kalau me rawa sai koya oya ni na walia na ndrendre na kalau na mumbola. Praise the Lord. Hallelujah. Endao matata sai koya na kene ba madala na bosa balang na bi bagar rei na lomo doda na bi bagar rotaki na ndau singa na lubai wale na kair baki na isale wau na ngauna ndrendre senga na kambe ga itu ngauna ni buti yau. Praise the Lord. Hallelujah. Na bi kai moshi so na ngauna damarau so na ngauna tangi so na ngauna hallelujah basiga na rawa so na ngauna basiga na luma. Ia mbasika sekoya. Oya na baga vengu weekenda. Praise the Lord. Oya sekoya. Na bika ena taratu na tambula ena bengo na todoko. Hallelujah. Kamenda kelatigo na rendre lago maya. Tigo na kena wali wana kalau ena matanga ni singa ndai. Praise the Lord. Hallelujah. Kila au na bia baga ruata katale na matanga ndai. Kila tunga o chisunga na nonda baga ritai. O koyanga na ndrendre lago durumo ko erau kina minta biti olo mani palengo ena matani singa ndai. Hallelujah. Na ndrendre lago duruma na ngone turango Jesu Kristo ena matani singa ndai. Hallelujah. Ia na Roma walu rosanga bulu ga diwa tigene tolo kena tolo sanga bulu. Ia ko ira kede sakila ira eliu okoya for whom he foreknew. Ngo ira sakila ira nakalo nimber mandanga ni rasudu mai. Sakila rote ko nakalo. Me tukuna be kenda bagan tundu na matani singa ndai. Be kenda keda na tamata na betiko inda lomango. Menda kelatu ko sakato Paula na matani singa ndai. We rekede sakila ira eliu okoya. Kene balo kenda keda na betiko lo mani balango. Sakila oti na kalau no mainda betiko lo mani balango. Hallelujah na matani singa ndai. Hallelujah. Bala takabiga na charmaya na kana wasendu tigena lima. Nimbera ni wambuliko na kete. Kausa kila iko. Ia ni mbera ni o asudu mai kausa baga tambuiko. Hemeni. Daba bina bina kata tu na kalau na matanga ni singa ndai. Bala tani ni bi kakene sa baga rota ka toka ya membale ti kenda na tamata. Praise the Lord. Kila baga bina ko ya ngona singa tu sudu mai kina. Na kila sa kila ta tingo ko ya na singa ndana matikina. Bera nda sudu mai sa baga rotu na nona loma na kalau me dingo mi kenda. Kambula na rungu ni nona loma. Hallelujah. Da kila tu ni kuwa kati ko biganda ni boltam na lago lubo wala mai enda na lago lubo wala sewe ia ndine sang. Praise the Lord. Mia ka unanga enda senga tu ni ndanda o baka samata na bitigi ni bola tambu ko baka kana kalo biganda enda lago lubo wala mai enda lago lubo wala listan. Praise the Lord. Menda kelate ko ni kuwa enda matani singa ndai singa ndo biganda la au singa isu mai na ketetina ko mo saba ko te rautu mai. Saba nekta rautu mai saba so rautu mai sewebi. Hallelujah. Sangin do weekend. Kelen balambala na kake de tunga ba rauta tunga na kalau sewebi. Saba rauta tunga kalau na bika todo go enandela burro burrongo. Oi ko sudunga mai o me bangata kana isulu o me bangata kana ilabo. Praise the Lord. Hallelujah. O me bangata kana bika ba rauta tunga kalau. Na singa matiki na singa nindo na ka tungo mo na kautele sewebi. Praise the Lord. Menda buki kenda tiwa na kalau na matani singa ninda menda kelati ko saro itotoga na loloma ni kalau.
Sarui there na loloma ni kalau. Sarui ramai levu na loloma ni kalau. Praise the Lord. Hallelujah. Menda kila tu ni kuah. Na beika koe tui burongo. Koe nreti kenda tu. Koe pabuna tu na sanganin dau soli. O koe pabuna tu na sanganin dau bakataka. Sanganin dau bakataka na kanda tu ni bekenda. Belet na sanganin tu ni kila. Hallelujah. One day mafatu. One day. Hallelujah. Dona singa makila tu ni kuah. Ona lesu na kake ngo mbutu mai. Ona lesu wana kalau. Baka pinda kata tu ngara loma ni kalau. Na matani singa dai. Hallelujah. Sarui loloma na kalau. Sarui kalau ya loloma. O koe bekenda na matani singa dai. Praise the Lord. Mebo kenda na kalau. Hallelujah. Ena singa dai. Hallelujah. Meron de sudu mai sa baro ta na loma na kalau bekenda. Hallelujah. Kamenda kila ena matani singa dai. Hallelujah. De kila tu ni kuah. Kati wa weekend Paula ne karni kornida na kana wase tini garua tingene tini. Kaya Paula o koya usabi na katakina na malumu na boga shawani na boga ndrabu wataki na bi boga dadani na bi boga rawataki na boga chisu Kristo. Ne kagina bango koya ni usa malumu au sangai kaukawa. When I am weak, then I am strong. Praise the Lord. Hallelujah. Kaya bale. Dadi ngoma nabi bakar rota ke lago mai. Dadi ngoma nabi kandren re lago mai. Praise the Lord. Hallelujah. Na kena ngano dangarabi kalau tiko na matani singa dindai. Waya merawa sekoya ninda tuwe na dua na itutu menda kila kaukawa ni kalau ena rawa sekoya nina wakautia todo kana bi kau sotaba tingo na matani dindai. Praise the Lord. Mebo kay kena na kalau na singa dindai. Kamenda kila, hallelujah, na kauko ni kalau, o koya, ena liuta ki kenda, o koya, ena kauti kenda tuko, ena matangan dindai. Praise the Lord. Hallelujah. Maina Roma na kena wase walu, na tiki na tolusunga bulu gabitu. Kati obang wana tini bola tambungo, sengai, ena kake denga ongo, enda sa nguma tua sarakina, ena bugui koya salomani kenda. Hallelujah. Bawala yabatingo, no, in all things, we are more than conquerors. Praise the Lord. Through him who loved us. Hallelujah. Menda lomana bagalebu na kalau. Mbaleto koya elomani kenda. Taumanda nimbera ninda lomani koya. Tauri koya wangoma tu ambaleta nyokoya e maroroiko na lingana imata usanda undina. Praise the Lord. E rawa ni bagambula ikenda maina vikandrenre. Buka ikenda menda borata na sasanga dhani te borro. Hallelujah. Donaka menda kila. We can survive any threatening circumstances. Hallelujah. And overcome any spiritual obstacle that the world or the devil puts in our way. Because we are more than conquerors. Praise the Lord. Hallelujah. Naturango chisu. Ebogambula ikenda. Kamaru ikenda. By his divine grace and power, God causes everything, including the very worst things, to work for the good of those that believe in him. Roma walu tolusunga bulgari wa kakina bango. Niu sa kilaba indina, ni sa senga ni rawata na mati. Se nambula, koira na engelosi, se koira saliu, se koira sa kaukawa, se nabika sa yado endindai, se nabika sa yado maimuri, se nakade dere, se nakati tomu, se endua tale naka, metawa se ikenda, maina loloma ni kalau sayado e na bugi Jesu Kristo na nonda turanga. Praise the Lord. Nana kamenda kilati ko ni kuwa ndrenda sota kai tu na sanga ni raw bugan duwa ni tawa sikenda maina loloma ni kalau. Amen. Menda kilati ko ni kuwa na loloma wala ni kalau enda sa bugan bulai ti ko kina. Sa way. Amen. Me bugi kenda na kalau. Ena singa menda yo menda kilati ko ni kuwa. Hallelujah. Iko na tamata bugan maringeti. Oigo na tamata ikila yuko bawa na kalau. Praise the Lord. Turanga na marama dhaurabo na ngonelewa. Kila yuko bawa na kalau na matani singa nindai. Na lenga wala nga ambeleta nioshan. Nioshan nga ndambe mutukuna bwana kalau na bika lago zuru matiko. Praise the Lord. Mebuki yuko na kalau ni singa nindai. Kamenda tobole manda nikua menda wilika na bosa ni kalau menda rongoda na kai to na bosa ni kalau bikenda ena matanga ni singa nindai. Bida na singa tamugo nda rongoda tiko na ibuna uni alo tambo. Da lago tiko na kai boto kai oya nandui bosa and na speaking in tongues. Praise the Lord. Ewa minata me ukai nikua e sanga ni kawale sego nandui bosa.
Sombe ka era ronga tiko ni kuwa, era na numa tiko ni ka, baka kalie tiko beira. Esenga. Keba sa kaya na ibola tambu, se kana bosa ni kalau. Waya, menda mbula bategi na tambu, menda speaking in tongue, ia menda dakawa, balata ninda kila sa bosa kina beikenda na kalau, ena benga na sauti, meda botiko mai na matani singendai. Hallelujah. Turangi na marama, ena mataka ni kuwa, obia baka ungeti kenda. Me toso da getale, non da sasangataga, menda lago bategi na tambu. Hallelujah. Me toso da getale, na non da vulida, na kambaleta na yalo tambu. Praise the Lord. Baleta, it is the Holy Spirit. O koya, ena bareta ki koya, na bareta o koya, no iko sa lube ni kalau. Amen. Me buki kenda na kalau, na matani sinai. Au kada tuko mana biba kasa mo todo gana, bin rendre, na bin tini bola tambu ka Paula Roma sewalu. Au via kai tuko ni kuwa. E senga tali nindu ne an rangi bina kana tamata. Waya menda sa sanga tagana, menda mbula na kai ba to kai na lo tambu. Praise the Lord. Au bina kata me ukani kuwa. Na nangu baki keli tiko na mwani madongo. Au reida e walu todo na inaki nindu bososa. Se na speaking in tongues, e walu. Amen. E walu todo. Hallelujah. Kena matai. Kabango. O Paula. E bola kanda ubi ba ongi tipo kale na ulutanga nimbimbi ongo na ndui boso. Hallelujah. Ni ukatu kote mengo na ndui boso se na alatambu obi akatu ko ni kuwa. Hallelujah. Ndona ya rangi lebu ko e soli tu bekenda na tamata bomba sai ko na ndui boso baleta rongoda. Ena sangani rawa ni o maswe na no mubaka sama ngaba tamata. Baleta rawa ni na kaya you are just selfishly praying. Hallelujah. Oiko na numi ko tunga ena bakasama ni mbula batamata. Praise the Lord. Hallelujah. Iya na yalo tambo ko ya ndo bakatakila maybe ko nabika ko senga nyo kila membaleta na mbula oiko na bisinga. Amen. Me buki kenda na kala ko mbimbi kenda ni ko menda kila. Sambimbi ni ko menda lako ena kai boto kai nandu ibosobosa. Nimbasi kami na bingung nandrendre, nimbasi kami na ngona bela daki. Hallelujah. Kau the cover. Oh, waya ngata na kau ni kalau. And do bosobosa and speaking in tongues and matay ni sikatindai merawa. So that you can communicate directly to God. Ni ondu bosobosa. Rongo ta bominango. Hallelujah. Do bosobosa. Oi ko bosarti nga bondo nu bana kalau. Amen. Baratanda ba? Baleta, e senga tale nindua e tikongo i wiketongo e kilas na daba na imbale ni boso koyo dota na ndui bosa. Se vai bem. Hallelujah. E kila tondonga na kalau. Praise the Lord. E kila tondonga na kalau, ni ndui bosa na kalau tondonga e kila. That is the only language. God only understands the language they speak in tongues. Praise the Lord. Hallelujah. Katina bango Paula, e na matani singandai. Bebongi kita boleh wena ulutang bimbing ko nandu boso speaking in tongues. Hallelujah. Kanda utaka basar talanga nabi ka tuku na seguno taka. Paul practices what he preaches. Sebab kaya Paula ena mateni korni na kena wasa tin ka bati kena tin ka walu tu na bango ko ya. Aya usa boga bina ka buwan na kalau. Ni usa wasi bina ka be kemundo kedenga. Ena bosa taka na bosa tanya bunga sa nandu boso sa speaking in tongues. Tuna Paula, eu tondua. Eu wasimin tondua bem que mandou. Baleta, na barca samongo ni ndui bosa. Ko eu katiki ni kwa, na nango ba kele ore kina. E walu na buna o ko en tondo no kina mente be kenda na tamata buambula na tamata buambauta. Merra da buta na ndui bosa. Ena bisinga me bukeira na lotambu. Kana matai. Hallelujah. Na bosa ni kalau e boga buli ni kenda. Ninda sa baga sinaiti ena kau ani ala tambu. E kena ibaga reita gi nandui bosa ena bibu gi ni ala tambu. Amen. Hallelujah. Nandui bosa na baga reita mai. Ni ko sa baga sinaiti ena kau ani ala tambu. Amen. Iya. Mo binatunga nandui bosa o koya na bibu kong kitiki ala tambu. Rawa ninduanga itunga nandui bosa tunga mai. Praise the Lord. Amen. Dakila tu ala tambu koya bibu kong kiti ena nandui bosa. Enda bibu ke nela tambu. Ninda sa papta iso nela tambu. E kena ibagan dina nandu ibo sosa. Zaga na kena wase rua tiki neba. Tuntiu banga tini bol tambu ko. Ara sa baga sina iti kedenga. Ena elo tambu. Ara sa baga tegabu. Mera bosa taga na bosa tanya so. Me baga sa sulia beira.
na yalo tambu mera dabuta. Praise the Lord. Kene balambale na yalo tambu na sule mebigo na bosa mo dabuta. Hallelujah. Ena sengar ni rawa ni andu bosa bosa tiko mena no mo bakasama. Ia rawa nganyo edo bana ko ni yalo tambu oya ni olago ndambe o masuwa o sokalo wa o bina bina kataki kwa. Motiko enandua saikoya na ibakatangin ngende merawa ni mbita mai kine bigo na yalo tambu naka oya mo masulaga na matani singa dindai. Hallelujah. Na kene karua. O Paula e va longanga tegir na tamatalo tu ba Kristo. Mai cornida mera na tomana na speaking in tongues. E non rangau na ni sokalo. E va con getira talanga merandui bosa. E non rangau na ni masu taundua. Me tara daikina na non rangau bauta na kalo. Mateni cornida tini ka ba. Ia ke ba usa masu e nandu na bosta ni senandui bosa. Sa masu na longu. Sa masu na longu nga. Kasanga ni bakabuna na nongo bakasama. Atoroti wa. Praise the Lord. Ke ba usa masu e nandu na bosta tani senandui bosa. Sa masu na longu nga. Kasanga ni bakabuna na nongo bakasama. Na bosa sara nga bondondonu wana kalo. Sa bosa bua and a divine supernatural means and the matani singa dindai. Praise the Lord. Me bugi kenda na kalo men da kila. Hallelujah. Nandui bosa. Hallelujah. Menda nandanga una taundu kunin danga men dui bosa ngai badlotu. Da practice mai tautumba nandui bosa ko binakata kenda na kalo. Ulida raw mai tautumba na bonu masu tingo mai kina. Hallelujah. Ulida raw mai na ni quiet time. Praise the Lord. Hallelujah. Sininga me daga ngai badlotu nandui bosa. E daga mai vale en na bonu anda tingo kina. Menda bolida menda daga ba kina nandui bosa. Hallelujah. Me bugi kenda kina na kalo en na matani singa dindai. Hallelujah. Katingoni kuwa e bago ngetira talanga merandi bosa e non rangau na ni masu taundua me tara dagina non rambul non rabang bauta na kalo. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Kene ka tolu. Na lo tambu enda o bagarai tanga mai ni sambula tiko en alomanda. Ni sambula tiko en alomanda en andui bosa sena speaking tongues. Ka santondono kina me bakila itunga na no mumbula na besinga na speaking in tongues. Hallelujah. Esanga ni kanga me daga ngai lotu. Praise the Lord. Edaga mai vale. Me vale daga. Hallelujah. Bina bono lago tu kina tambitu itu tumba lago tu na speaking in tongues. Sanga ni uka musa lago tu na speaking in tongues. Lago tu nga sanga. Na bono lago kina lain tambe masu lago na speaking in tongues. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Kene ka ba? Nandu ibo sosa sana speaking in tongues e kauta lebi na bulan ni nanumi ko pakata kiko. E na bulan ni masu. Ke pakata ndo masu nga na nonda bakasama e rawa ni sanga ni bagai bola tambu kambasi ka kina na bulan ni nanumi ko nga bagai koya. E na Roma na kena wase walu tingna rosa nga bulgano e bola pola gina songo lotu mai Roma. Tuntingi no ko ia na yalo tambu talenga sabu ke na nonda malumu. Ninda sa sanga ni kila na ka e kili ke kenda nenda kera. Asa masule kenda na yalo tambu. E na butungu e sanga ni dabuti rawa. Praise the Lord. Na yalo tambu o koya talai mai me mai buki kenda e na masu. Amen. Hallelujah. Me buki kenda na kalau e na singa dindai. Ni o masu en yalo tambu na ndui bosa mo masu directly to God. Hallelujah. E na sanga ni adukina na masu nga koya e rawa ni boka buna bikenda nanda bakasama. Amen. Na kena kalima. Nandui bosa sana speaking in tongues. E bukai ken na menda bagambauta na kalo. Dona kaya. E na chuta na kena wase rosangabule kabi kenda. Ia koi kemoni Salomani. Do biba kata tagida ke bagai kemondau. E na nom do bagambauta saba sara. Do masunga ena yalo tambu. Praise the Lord. E kati ko chuta tigine rosangabulu. Chuta ndonga na kena wase ni bola. Kena tigina nga rosangabulu. Hallelujah. Na speaking in tongues, e bagay abalata na nonda bauta, kabugai kenda menda nuita kan duan nga na kalo. Menda abalata nonda bauta menda wosa nandui bosa speaking in tongues, baleta na yalo tambu, e bagabuna mai na wosa menda wosa taka. Enda bauta na kalo, e nandua na ka. Sana bugai kenda menda bauta na kalo, e na bei ka kenga. You believe in God in just one thing, na kalo e nangai bugai ko, bauta na kalo, na bei ka todo ang andrewa. O ya, me na bukai na kalo na matani sinindai.
Kene ka ono. E baka rota biko na bika ndondo no masulaga. Kasenga nyo kila siabaka sama taka rawa no baka sama kota mata. Enda sakila ni alotamu e buki kenda. Menda masulaga na bika sakila ibaga yalonga. Praise the Lord. Kwa ya mimbigina alotambu ko kila ni kuwa ni mataka na madha mengo na bula mengo na ambagi mengo na usara ni tunabi ko masu rawa na kanundu no masulaga merawa segwa ni marro ikin no mbula kina mbula ni no mata bobale sendo mo rombula baga biwatini haleluya na matani ena bingo ngo kana bingo ndarmai kene ko vitu e kao cheme sana kena waseto lutingene walu sa senga na tamata sa baga mano takarawa na mena akava sa senga ni taro birao sa sina ya nakanga ndau bi baga mati rongoda baga tarana mo sasanga taga ba koko na ndi bosa me control taga na memu na lo tambu sa bebe haleluya me tarana memu na lo tambu me baga yang taga na ndi bosa kasa kena itegi mu ni nonra baga rorongo na bitiki ni angomu kina taga mana ni lo tambu. Praise the Lord. Kati ne bolo tamu na ya bengo odi sakila odi era ni taro mora na ya bengo. Praise the Lord. But I would like to say, as Christians, allow the Holy Spirit oya kokoya metarana memu merawa kina sekoya ni baga ngata kiko en bangata ne memu na kabinakan kasenga ni na bangata kana na bika koya endo bangata gina na bengo na Saudi. Praise the Lord. Me bangata kana ndi boso kasake na tiki mu ni nandra waro na bitigi ne ngomu kina daga man yalo tamu. Nandu ibo so sa speaking tongues sa ibang dinan ni sa baga sinay tinatamata na yalo tamu. Benda kuwa ni ngwila daba na ka sa baga rutaka may na kalo iya kamenda marutaka na yanga ni speaking in tongues. Patani kene oto tinga. Hallelujah. Tunabango na speaking tongues is only understood by God. It is a language only God understands. So speaking in tongues confuses the devil because it could not know it. Ni sa masu na lotamu ena nomumbula ena ndibo sovosa sena speaking in tongues e bele da ke bandu na teboro. O Paula e ba madalata ga ni alotamu enda ubagareta ga na bika keleta ni na klo bera ni ga bombauta. Menda wilika ne matani kornida na kena waserua tingena ono kina tinika ono kanda na bulida kida ni klo e talama ina lotambu me mai bagareta ga na kabuni ni matani tu ni klo. Hallelujah. That Satan does not understand. Samandani kila setan. Hallelujah. Kaya bango na matani kornida na kena wasetin ka bating nerua. Iya kokoya sa bosa enandua na bosa tani. Se nandui bosa se speaking in tongues sa senga ni bosa be ira na tamata. Oiko osa bosa bua na kalo. Ni sa senga tale endua ikila. Te boro se tamata. Iya na yalo tambundondo nga sakila. Asa dabuta kokoya na be kabuni ena lomana. Praise the Lord. Hallelujah. Turanga kina marama en singale bendindai. Au kota tingo mai na be kango kota tingo mai na matangani kuwa. Merawa ninda kila endo na yarangi levo soite be kenda na tamata lotu ba Kristo na tamata ba bauta. Waya na yalo tambu ni kalo. Praise the Lord. Hallelujah. Edondonu menda maruta ka mendon menda boga bena bena kata tiko na kalo. Na be kai boga rauta ka be kenda. Waya na yalo tambu ni kalo. Dangai baka samataga turang ina marama ena matani singa dindai. Waya na nona talama ina yalo tambu na ngona turango Yesu Kristo. Tura bango ka au sala ko au nangai tala ni ndura ndoni be boga dingoi. Hallelujah. Balata na daba, balata ni kilaba bina ka Yesu Kristo o kenda na tamata ndana baga mbauti ko ya na tarai kenda sego na bela daki na ndre na be ka kenda ndala ko duruma. Hallelujah. Merawa waya ni nda mai buke kenda na lo tambu ni kalo. Amen. Be buke kenda na kalo na matari singa ndai. Kamenda kila. You have the Holy Spirit with you. Hallelujah. Confuse the devil na matani singa tindai. Baka bela da kita na teboro na matani kuwa. Balata na ndui bosa e kila nundu na kalo. Hallelujah. Singa ni kila teboro singa ni kila no mitaltala so de tale. Kila nundu na kalo na matani singa tindai. Au sabi ba ungeti baikenda na matani kuwa. Hallelujah. Baka yang ataka sai ko na kai baka rauta ka mena kalo baikenda. Na yalo tambu ni kalo. Oya menda lago na ndui bosa ena mataga ni singa bina dindai. Hallelujah. Keretul masar mertu sangola tangmai. Ena mataga dindai. Praise the Lord. Hallelujah.
Menda lago enandui vosa ena mataka vinaka ni kua. Hallelujah. Kamenda kela tiko ni kua na kau o koe ndangan reba tiko ngā buana alo tambu ena matani sanga ni dai. Hallelujah. Kau o koea ena rawa sai koea ni na to soi kenda rawa ni laveti kenda rawa ni ba kau ataki kenda rawa saratelanga. Oya ninda boy ni baga dori kenda kena bei banua koea nda sanga nda tandra menda namaka menda doba ena mataka ni sanga ni dai. Oh, it is the power of the Holy Spirit. Katiko bika na nebola tambu turanga Jesu Kristo koea sale subo tume na benga una taudoko kilau koea hallelujah na kai rauti ko baga benaka na beka lao duru matiko ena mataka ni singa binanda indai. Hallelujah. Hallelujah. Koea ngona ena mataka ni kuwa sambimbi menda kila. You have to live with the Holy Spirit. Hallelujah. Sasanga taka waka ukawa. Hallelujah. Au kati wayau sangete ko me uduru mai no mai lotu me ngaraba na kalau. Baka ndo kali letu bia nandi vosa. Baka ndo ndendre bagira o randu vosa. Praise the Lord. Hallelujah. Kati ko bika na bola tamu. Check the gigo. Beleta rawanga nyo baka yang oti ko iko. Beleta na kabaya lo rasa kilanga o na tamata rabaya lo. Se webe. Praise the Lord. Me buka kana na kalau ena matanga ni singa bina nendai. Kamenda kela ni kuwa. Hallelujah. Nandu vosa kandina. Nelo tambu e kandina. Hallelujah. Hallelujah. Na kau ko ngandraba etiko nga na kau ko ni alo tambu na mataka ni singa bina ndai. Hallelujah. Me buke kana na kalau na mataka ni kuwa me ukatale na mataka ni singa ndai. Veitalia se mataka li bakasa na daba etiko ngore beiko. Veitalia se daba na kau ba nana no tiko kina. Se veitalia na ndraki ni mbula ba daba la duru matiko. Tango bia kabe ko ni kuwa. You need the Holy Spirit. Hallelujah. Na singa ndai. Oh, me buke kana na kalau ena mataka benaka ni kuwa. Hallelujah. Tu daga badigiao. Ena mataka ni singa ndai. Dinda kere tu na matsere. Melanga tu bikena tu na sere ena mataka ndai. Hallelujah. Dola bala mo bana kalau ena mataka ni kuwa. Kalau ena binaka te metaraiko. Praise the Lord. Kebo binata mambula. Hallelujah. Ni kuwa dui bosa. Hallelujah. Lago ena speaking tongues ena mataka ni singa ndai. To setiko kuwa ni sa ya maya dega saut. To setiko se kuwa. Oya na nonda barra vitigo kiwana kalau na latambu na mataka ndai. Oh, praise the Lord. Me buka kana kalau na matani singa. Do sokalo manda wana kalau. Langa tiko bigana ndo na serengo na matani sindai. Sokalo tobale ni kuwa mo baka bola kata iko sara na matani kalau. Tobale ni kuwa mo bakila na isara ni kalau ni taraiko. Hallelujah. Tobale ni kuwa oya na kauko ni kalau merawa ni mai merirawa ni mai baka buna biko. Oya, nanti bosa na matani singa. Kawala nga matakaba, baka mbauta na kalau na matani singa dindai. Nuita na kalau na matani singa dindai. Hallelujah. Dolaba na lo mo na kalau na matani singa dindai. Hallelujah. Nilanga tiyo na serengo. Hallelujah. Nebu kay kenda na kalau na matakabi nani kuwa.
Hallelujah. Ani singan dindai. Hallelujah. Sarongodo dinai bunau. Hallelujah. Membalata. Seko na zaga ni alo tamu. Mata dindai. Dalam mai ni kuan da sereka na ndui bosa. Wana kalo na mata ni sindai. Speak to God. Hallelujah. Na mata ni kuan. Lago ni semati ko bagatondonu. Wana kalo na mata ni singan dindai. Wasa. Hallelujah. Ena kau kawan ya alo tamu. Ena mata ni dindai. Hallelujah. Kendara baba shata. Konderele baba shata. Konderele baba shata. Konderele baba raba baba shiko raba shaya. Konderele baba shiko raba shaya. Kondere baba shiko raba shaya. Kondere kendere baba shiko raba shaya. Ikara baba shaya. Konderele baba shiko raba shaya. Kendere baba shiko raba shaya. Konta karaba shiko. Wandara baba. Konderele baba shiko. Kandara bashito raba shata. Kondere kendere baba shata. Ekere baba shito raba shaya. Kondere baba shanda raba konde. Yendere baba shito raba shaya. Ekere baba shito raba shaya. Ekere baba koshe. Yendere mamondo raba baba shata raba shito. Kondere baba shito. Hallelujah. Kondere bashito raba shaya. Kendere baba shito raba shata. Okere baba shito. Wondere kendere baba shata. Yo. Hallelujah. Wasabana kalo. Hallelujah. Holy Spirit is here. Holy Spirit is here. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Wandara kandara baba shata. Ekara baba shata. Wondere baba shata. Kenderele baba shanda. Ekera baba shanda. Konderele baba shito raba shanda. Atakara baba shito raba shanda. Konderele baba shito raba shanda. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Okatakara baba shanda. Okara baba shanda laba. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Kondara baba shakata kalama shito. Rakata galaba baba shito rabasha. Konderele baba shaka. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Kabalevu nakalo naka. Kabalevu turaka. Thank you, Lord. Hallelujah. Kekara baba shandala shito. Hallelujah. Hallelujah. Bakila. Holy Spirit is descending upon this place right now. Hallelujah. Sato soti ko nakalo na lotambo. Ena matakan ni singa tindai. Hallelujah. Na puno anduri tugi na gori. Ena matakan tindai. Hallelujah. Wikemuni na sebagara raitu. Wikemuni na singa tiko ni rawata. Landui bosa. Oni dalata tiko ndo nakale ndo numenda takaba. Hallelujah. Mebanda kai kila tiko ni kuwa. Puno ni bosa ni kalo ndo saronga dawati. Au kerego na wekanguna matani singa tindai. Dondonu mo sasanga taga morawata segoya oya sego nandui bosa mo mlaiba na alotambu me mai masu no mumula. Hallelujah. Masu wana kalo ena matani singa tindai. Kau tigo lama di balengo ena matani tindai. Ndre tigo beiko. Hallelujah. Singa tigo ni rawa beiko. Mataka ba usakerego na wekangu. Bita na bonongori mendaru mai masu batamata ena matani singa tindai. Bita na bonongori. Hallelujah. Nilangat tu na sergo ena matani singa. Bita na bonongori. Ngole sombu saramai. Au nangan reba mendaru masu bata ena matani singa baleta ndona ya rangilebu. Ya na dui bosa ena matani singa binande tindai. Hallelujah. Toso tio langat tu bingan na serre ena matani kuwa. Thank you, Lord Jesus. Kau kila niongan reba.
Sengat yung rawata. Doy bosa bosa nalo tamni langa yung sergo. Ngole sombu sarmaya na matani singan dindai. Aungan reba mentar mai masubata, mai masubata na matanga dindai. Bita na bonongori ngole sombu sarmaya. Langa tal bigenta serra na matani kuwa. Thank you Lord. Hallelujah. Kalau nalo tambu au satu ni kuah, na mata ni singan dai. Turangan ni usata lai rarawa gina nomuni bosa. Sabu nau tai yo nomuni bosa turangan. Haleluya na mata dai. Era tunggo turanga oir na lube muni erangan rebi ke muni. Erangan rebe turanga sequoia. Kalau nalo tambu na nomuni zaga be ba kurambo itaki. Kena non rambula na nongu kalau benaka. Au masuni kuwa kalau nalo tambu. Hallelujah. Let your power descend upon them right now, Lord. Hallelujah. Sakariga muni na kalau na nomuni kawa me sombuti ira na matani singan dai. Hallelujah. Turangan niboge ira lubaraga turangan na beka taudoko tua na non rambula. Hallelujah. Okoya turangan bukan rendre tagatigo na nonra kaba na tabu kalawa. Turangan mera damuta saigua turanga saigua na alo tambo na masuni ya nomuni masuni alo tambo na matani singa dai bina boleh na kalau usabo bina kata turanga ngoni salo ni na zaga kina nongo kalau. Hallelujah. Taraira bagan dua na matani singa dai
Pinakawale mo na nung kalom. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Tingko pa nakukunya ko. Tingko pa. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Yes, hallelujah. Hallelujah. Yes, receive the power of the Holy Spirit. Receive the power of the Holy Spirit. Receive. Loosen up in the name of Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Yes, hallelujah. Holy Spirit, in Jesus' name. Hallelujah. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sombutan na mula turang in Jesus' name. Sombutan no kalo. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Thank you, Lord. Hallelujah. Thank you, Lord Jesus. Hallelujah. Lord, share na ko ni kalo. Loosen up. Loosen up in Jesus' name. Loosen up, please. Hallelujah. Ask the Holy Spirit. Send upon this lady right now in the name of Jesus. Loosen up. Hallelujah. Thank you, Lord.
Tu dagi bata mandangai na sikali badindai. Inda lakondo na langati ondo na share ni sokalo bikanda. Inda bole suti na langi na rokobi na dokai. Bisa nono dundo na kalo na matanga ni singa dindai. Oh, we thank you, Lord Jesus. Kima bisa bole suti ko bai kemeni na kalo na langi na rokobi na dokai. Sa nomoni nduanga na matani singa dindai. Na bole buturanga na nomoni bossa. Mami mai rongoda bota tigo na matanga dindai. Bobina binata na kalo na lo tambu na nomoni taka. Kina non rambula na lube mani. Turanga waira era tigo na lomoni valengo na matanga dindai. Na boleh pun nak kalau nak zaga bibak kurang boleh taki. Ada be irra bagayan dundua, o irra bagayan dua turanga. Haleluya. Turanga erangan rebi kemeni. Enda matangan indah. Bina boleh pun nak kalau. Sama bina tei kemeni. Non rambulan na turanga namarama. Era tigongo na singali bandindai. Ni suka badagi irra turanga. Bagai zori irra mera tamata kaukawa, mera tamata ganga. Haleluya. Turanga non rambula ni ngarabi kemuni na kalo. Kaya non rambula turanga, haleluya. Nilabeti kemuni na kalo. Ena matanga ni singa nindai. Binda ko bole na kalo. Misabo binda ka bai kemuni na kalo. Turanga na bika turanga me misabo kan dinan taga ena matanga ni singa nindai. Sa keraba no muni lama lebu na kalo. Lama Yesu Kristo. Daudi bai baga tengui na lumuni na lo tamu bisa tiko batagi kemami. Haleluya na matanga ni singa nindai. Kena voni ni membulo ni kela turanga sabo. Iyo mekakua sarangani mundu. Ameni. Haleluya. Haleluya.